Okay. Chag Sameach to all. And under these rather unusual circumstances, we are happy to bring you a taste of Yom Tov davening, which will be a piece of every aspect of the service that would happen on a Yom Tov morning where you're in shul. God willing, next Yom Tov, we will be able to be in shul, and certainly next Pesach, God willing, we'll be in shul. We pray that all are feeling okay, that we're all being safe, taking care of ourselves and our loved ones, and doing all that is expected of us in terms of staying at home and all of the things that the health authorities have told us we need to do to preserve our safety and the safety of our community. So with that, the introduction, we are going to, again, do pieces of the davening, not the entire davening. I hope that will give you some comfort. And if you're able to sing along at any point or participate, we would love you to do so. So we will begin our taste of Yom Tov davening with the Birchot HaShachar and some of Pesukei de Zimra to be led by our wonderful Michael Rubin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasech v'rina lavchin ben yom uven laila. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani betzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani ben chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shasani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish sharumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kifufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam roka haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asa li kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher echim mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam mozer Yisrael b'gvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam moter Yisrael b'tifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanoten layaev koach. Baruch shamar v'haya baruch hu, baruch chosev reshit, baruch chomer ve'oseh, baruch gozer umkayem, baruch merachem al haaretz, baruch merachem al habriot, baruch meshalem sachar tov lireav, baruch chai la'ad v'kayem lanetzach, baruch podeh u'matzil, baruch shemo, baruch atah Adonai Eloheinu melech. יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפואר עדי את שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל בתשבחות. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו, ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו, ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו, ויפרקנו מצרנו, כי לעולם חסדו, נותן לכם לכל בשר, כי לעולם חסדו, הודו אל השמיים, כי לעולם חסדו. אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסלה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד ארומים חלי המלך, וברך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך והללה שמך לעולם ועד, גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו הדר
כבוד הודך, ודברי נפלותיך אשיך, ועזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך אספרנה, זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני להכל, ברחמיו על כל מעשיו, יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו, להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. הנה כל אליך יסברו, אתה נותן להם את אוכלם בעיתו, פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קורב, לכל אשר יקראו באמת, רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד, תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה. הללויה, הללויה בקודשו, הללויה ברכיה עוזו. הללויה, הללויה בצלצלי שמה. הללויה, הללויה בצלצלי תרועה. כל הנשמה תהלליה. הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה. Hallelujah. Shikoch to Michael Rubin, who comes to us from our beautiful synagogue chapel, accompanied by the photos of regular worshipers in the pews behind him. And we look forward again to be able to have the real people and not only the pictures in the pews with so many of us, so many of you joining us at that time. But meanwhile, we will now revert to the sanctuary upstairs. There are only two people in the shul right now in separate parts of the building. And we join Cantor Loomer, who's going to give us a taste of shacharit. Cantor Loomer. הגיבור לנצח והנורא בנורותיך המלך היושב על כיסא שוכן עד מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרים נבטי ישרים תתעלה ובדברי צדיקים תדברה ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תקדש ובמקלות רבבות רבבות
עמך בית ישראל, ומקלות רבבות עמך בית ישראל, ברינה יפאר שמך מלכנו בכל דור ודור, ברינה יפאר שמך מלכנו בכל דור ודור. שכן חובת וצורים לפניך, אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפעל, לרומם, להגיע, לברך, להלל ולקהלש על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו. ברכות והודאות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבח כל האותות, אדון הנפלא הבוחר בשירי זמרה, מלך אלכי העולמים, המאיר לארץ ולדרים עליה. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו, בורא קדושים. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו, בורא קדושים. ישתבח שמך לעד מלכנו, יוצא משרתים ואשר משרתם, כולם עומדים מרום עולם ומשמיעים ביראה, יחד בכל דברי אלוהים חיים ומלך עולם. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בימה ויראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה ושירה וזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומקישים וממליכים. אור חדש ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, רבה אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ותרא חמלת עלינו. אבינו מלכנו בעבור אבותינו, שברכו בך ותלמדנו חוקי חיים. כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו, נגילה ונשבחה בישועתך, והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו
כי על פשוט אתה, ובחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך גדול, סלע באמת, להודות לך יחרך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Together. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאור ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה Adonai Elohechem Emet Tzor Yisrael Kuma Bezrat Yisrael Ufedechenu Mecha Yehuda veYisrael Go'aleinu Adonai Tzevaot Shemo Kedosh Yisrael Baruch Ata Adonai Gadol Yisrael. Baruch Ata Adonai Eloheinu ve'Elohei Avoteinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov, Ha'el Hagadol, Hagibor ve'Hanora Elyon, Gomel Chasadim Tovim ve'Konei Hakol, ve'Zocher Chazdei Avot, u'Mevi Goel Livnei Bneihem, leman Shemo be'Yava, Melech Ozer u'Moshia u'Magen. Baruch atah Adonai Magen Avraham atah Gibor le'olam Adonai Mechayei metim atarav lehoshia Mashiv haroch u'moriv Hagashem Mechalkel chayim bechesed Mechayei metim berachamim rabim Somech noflim berofei cholim Omatir asorim Omekayem emunato Lishenei afar Michamocha bal gevurot Omiedo melech menit Omechayet Umatzmiach Yeshua v'ne'eman ata l'chayom metim Baruch atah Adonai mechayei hametim. אתה בחרת מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לברכתך, בשמך גדול והקדוש עלינו קראת.
ותיתן לנו אדון אלוהינו בעבר מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון עליון, חג המצות הזה, זמן חירותנו לקראת קודש, זכר ליציאה מצרים. אלוהינו ואלוהי אבותינו, יעלה ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו פקדוננו וזיכרון אבותינו וזיכרון משיח בן אבי עבדיך וזיכרון ירושלים עיר קודשך וזיכרון כל עמך בישראל לפניך לפליטה לטובה, לחן ולחסד ולרחמים, לחיים ולשלום ביום. חג המצות הזה, זוכרנו אדון לבוא לטובה, ובוגדנו ולברכה, ויושיענו ולחיים. ובדבר שברח מנפוס בחננו, ורחם עלינו הושיענו, כי אליך עינינו כי מלך חנון, ורחום אתה. וחסיינו אדוני אלוהינו, את ברכת מועדיך, לחיים ולשלום, לשמחה ולששון, לשמחה ולששון, כאשר רצית, ואמרת לברכנו, אלוהינו ולאבותינו, קדשנו מצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך, ושמחנו בשורתך, ותהא ליבנו לעודך באמת. שים שלום טובה וברכה, בעולם חן בחסד ורחמים, עלינו ועל כל ישראל, עמך, עמך. שים שלום טובה וברכה, בעולם חן בחסד ורחמים, עלינו ועל כל ישראל, עמך. ברכנו אבינו, כולנו כאחד, באור פניך, ברכנו אבינו, כולנו כאחד, באור פניך, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל ליל ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. Koach Hazan Marshall Loomer, continuing now with the full Hallel led by Rabbi Walker. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher קידשנו mitzvotav v'tzivanu likra et Hallel. Hallelujah, hallelujah Adonai, hallelujah Shem Adonai. Mekimi me'afar dal, me'ashpot yarim evyon, lehoshivim ninivei amo, moshivi akeret abayit, em habanim smecha. Hallelujah. Ay, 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 ay,
B'tzeit Yisrael miMitzrayim, Beit Yaakov me'am lo'ez. B'tzeit Yisrael miMitzrayim, Beit Yaakov me'am lo'ez. Hayta Yehuda lekodsho Yisrael mamshalotav. Hayam rav hayanos hayarden yisov leachor. Harim rakedu chelim gevaot kibnei tzon malecha hayam kitanus hayarden tisov reachor harim tirkedu chelim gevaot kibnei tzon milifnei Adon chuli haaretz milifnei Eloach Yaakov hahofchi hatzor agamayim Halamish lemayno mayim Lolanu Adonai Lolanu Yisrael b'tach b'Adonai Ezramu maginam hu B'taron b'chu b'Adonai Ezramu maginam hu Yirei Adonai b'chu b'Adonai Ezramu maginam hu Adonai zecharnu yivarech et Beit Yisrael yivarech et Beit Aharon yivarech Yirei Adonai haketanim im hagedolim Yosef Adonai alechem ve'al b'neichem Beruchim atem Adonai Oseh shamayim ba'aretz, hashamayim shamayim Adonai, ve'ha'aretz natan libnei Adam, lo amitim hallelujah, ve'locho yordei tuma, v'anachnu nevarech ya, me'ata ve'ad olam, me'ata ve'ad olam. Hallelujah. Ahavti Yishma Adonai kol Et halech lifnei Adonai b'atzot ha'chaim Hamanti ki adaber ani aniti me'od ani amarti b'chofzi ko adam kozev Ma'ashiv Adonai kol v'yalai Yishuot asam shenanai from Ana Adonai, ki ani avdecha. Ana Adonai, ki ani avdecha. Ani avdecha ben amatecha. Ani avdecha. Ben amatecha ani avdecha, ben amatecha pitachta lemoserai. Lecha ezbach zeva toda l'shem Adonai. Ekra nedarai l'Adonai. Shalem neidana lechol amo behatzrot beit Adonai betochechi Yerushalayim hallelujah hallelujah hallelujah
Hallelujah, Adonai, kol goyim shavchuchu, kol ha'omim, ki gavar aleinu chasto, be'emet Adonai, le'olam hallelujah, hodu l'Adonai, ki tov, ki le'olam chasto, hodu l'Adonai, ki tov, ki le'olam chasto. Yomar na Yisrael, ki le'olam chasto. Hodu l'Adonai, ki tov, ki le'olam chasto. Yomru na v'etaron, ki le'olam chasto. Hodu l'Adonai, ki tov, ki le'olam chasto. Yomru na yirei Adonai, ki le'olam chasto. Hodu l'Adonai, ki tov, ki le'olam chasto. Min hamitzar karatia, anani b'merchavya. Min hamitzar karatia, anani b'merchavya. Anani b'merchavya. Anani b'merchavya. Adonai Lilo Yerama Saladam. Pichuli shacharit tzedek avov avodeya. Pichuli shacharit tzedek avov avodeya. Zeh hashal Adonai, tzadikim yavo'uvo. Zeh hashal Adonai, tzadikim yavo'uvo. Odecha ki anitani v'tehili lishua. Odecha ki anitani v'tehili lishua. Even masu habonim hayta lerosh bina. Even masu habonim hayta lerosh bina. Beit Adonai hayta zo, inifat beinenu. Beit Adonai hayta zo, inifat beinenu. Zeh hayom asa Adonai, nagila v'nismechavo. Zeh hayom asa Adonai, nagila v'nismechavo. An Adonai Hoshiana, An Adonai Hoshiana, An Adonai Atzlichana, An Adonai Atzlichana.
Baruch haba b'shem Adonai, berachnuchem mi-beit Adonai, Baruch haba b'shem Adonai, berachnuchem mi-beit Adonai. El Adonai v'yair lanu, Yisru chag ba'avotim akarnot hamizbeach. El Adonai v'yair lanu, Yisru chag ba'avotim akarnot hamizbeach. Eliata ve'odeka Elohai aromemeka, Eliata ve'odeka Elohai aromeka. Hodu l'Adonai ki tov, ki le'olam chasto. Hodu l'Adonai ki tov, ki le'olam chasto. Baruch Adonai Eloheinu b'masach ha'yisrael. Ki lecha tov l'odot l'shimcha na'el l'zomer, ki me'olam ve'ad olam ata el, Baruch atah Adonai melech b'chol b'tishbachot. Yishar Kochech, Rabbi Walker. And now we turn to a taste of Kriyat Torah, of Torah reading. As it happened, Paul and Barbara Kochberg were preparing in real time to be reading Torah on Yom Tov. And so they're going to give us a taste of what they would have done, which will be the first aliyah that will be read the first day of Yom Tov, which is the mitzvah of Korban HaPesach, of the Passover offering, the actual sacrifice that from which the blood would be taken to place on the doorposts of the Israelite homes so that God would pass over those homes and save the Israelites from what would afflict the Egyptians. And the Mufti reading, as most Mufti readings do, it describes the institution of the holiday, of the 7-day holiday, the sacrifices that would be offered on that day, and the mitzvah of matzah, and the prohibition of eating chametz. Paul and Barbara. ויקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר עליהם משכו קחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח ולקחתם אגודות זהב וטבעתם בדם אשר בסף והגעתם על המשקוף שתי המזוזות מן הדם אשר בסף ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, ויעבר אדוני לגוף את מצרים, וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ופסח אדוני על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, ושמרתם את הדבר הזה, לכך לכל בניך עד עולם. ובחודש הראשון ב14 יום לחודש פסח לאדוני, וב15 יום לחודש הזה חג 7 ימים מצות יאכל. ביום הראשון מקרא קודש כל מלאכת עבודה לא תעשו. והקרבתם אישי עולה לאדוני פרים בני בקר 2 ועיל 1 ו7 כבשים בני שנה תמימים יהיו לכם ומנחתם סולת בלולב השמן 3 עשרונים לפר ו2 עשרונים לעיל תעשו. יסרון תעשה לכבש האחד לשבעת הכבשים ושעיר חטאת אחד לכפר עליהם. מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד תעשו את אלה, כאלה תעשו ליום 7 ימים לחם איש ערך ניחוח לאדוני, על עולת התמיד יעשה ונזכור, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. Yishar Koach to Paul and Barbara.
And at this time, we would be returning the Torah to the Aron Kodesh, and the Torah is actually not just one. And I'd be then saying to you, please be seated. And so I have to admit that this service is being recorded on Tuesday, because in this morning's Globe and Mail, there was an obituary for a prominent Montreal judge by the name of Herbert Marx. And he was a parliamentarian, he was in government, very active in the Jewish community, a staunch Zionist. But there was something that struck me in the obituary because it describes his recollection of growing up in downtown Montreal in the 1930s. And he says, we were the poor Jews, but we never thought of ourselves as poor. This is a sentiment that I've heard expressed many times, even by some of you who will see this broadcast, who have said that the warmth of family life, the richness of tradition, led you to never considering yourselves poor. You never viewed yourselves as poor. And so in the Haggadah, we're going to read the words in the beginning of the service that will say, Halach ma'anya. This is the bread of poverty. And the question I will ask is, what would you think? What did you think last year when we recited those words? You may have thought back and recalled that there were times in our history, times of dire poverty, depression years, and in Europe, the period of pogroms, the Shoah, the horrible nightmare of the Holocaust. You may think back of that being the bread of poverty that we would recall. And you would have thought a year ago, times are good. We've done well. Thank God we have Israel, our national state. And the time of poverty, the time of lechem oni, halach ma'anya, is part of our past. That was last year. This year is different. This year we, again, feel impoverished. People observing seders by themselves, couples by themselves, immediate families living together, but with nobody else there. Adult children, their families, grandchildren, great-grandchildren, grandparents, parents separated, not sharing the critical bonding experience and intergenerational link that has made the Seder night so special. Something that technology may enable some of you to alleviate, but will not replace entire families and friends sharing the experience in the same room together. This very difficult year, we have to recapture the Herbert Marx memory of Sidarim conducted in the midst of poverty, when lechem oni was the feature of everyday life, not simply the matzot consumed through the 8 days of the holiday. Times when money was scarce, but when we had family, we had community, we had faith, we had traditions passed on to us by our parents, by our grandparents, by family who inspired us. Halach ma'anya caused us to focus on those in worse shape than us, those who really needed our support. And so this challenging Passover season, we think of those who are ill, those who are hospitalized, with or without COVID-19, who can have no visitors. We think of those family members unable to visit parents, spouses, siblings, children, who may be in their final hours of life, and whom they cannot be with.
We think of them, and some of you watching this broadcast are in that very situation. We think of them, we think of you. We pray for them, for you, both those of necessity alone in hospital and those family members devastated by being unable to sit at their bedside during their most difficult hours of illness. Story is told of the elderly shamus of the Eastern European synagogue who would rush to shul every morning, ascend the bima, and shout with pride and with anger, Ribono shel olam, Master of the universe, and I've come here to tell you, I've come to tell you, Master of the universe, we are here. We're still here. Then came massacres, one, then another, and somehow the shamus managed to survive day after day. Every morning, he'd run to the synagogue, he'd ascend the bima, he'd pound his fist on the lectern, he'd shout as loudly as he could, Mir seine Nachta, we are still here. After the last, most devastating massacre, the shamus found himself all alone in the deserted synagogue, the deserted ghetto. The last surviving Jew of his town, he climbed the bima one last time, stared at the Aron Kodesh, at the Ark, and whispered as gently as he could, Ihr guckt, ich bin noch da. You see, I'm still here. Oh, but you, God, wo seid ihr? Where are you? So God, where are you? I have an answer for that question. Where is God? God is with those and in those who are determined to hold on to faith, to be there for others, even during challenging times, such as those we now experience. God is with those who support those whose fear is great, whose health is challenged, who've had to mourn in isolation, and in some instances not even being able to be present as their loved ones were buried. God is with those and in those who find the strength not to despair, but rather leave parcels of food outside the doors of those unable to shop for themselves. God, where are you? God is found with those and in those who obey all health warnings, who remember that pikuach nefesh dochesh Shabbat, that even the holiest of days are set aside when life and health are endangered. But God is not to be found among those who consider themselves the most pious of Jews, but who defy warnings and insist on convening minyanim, endangering others in the process. God, where are you? God is found among those who, while despairing of being unable to gather as community in shul at the Seder table, but who recognize the need this year to withdraw, to be safe, to keep others safe. God, where are you? God is found among those who refuse, even now, especially now, to relinquish the age-old dream with which our Seder concludes, L'shana haba b'Yerushalayim, next year in Jerusalem, a dream that has become reality in our own time, a dream of a better tomorrow, a dream that soon health will be restored, normalcy will come back, shuls will be full, families will celebrate and mourn together, and the challenges of today would be relegated to memory. These are challenging times, but God being with us and in us gives us the strength to persevere, to celebrate in whatever way we can, to be together however we can, even at a distance, and to love each tradition we've inherited, and to lovingly endeavor to pass it on to those who will follow us. L'shana haba b'Yerushalayim, next year, physically, literally, and spiritually,
May we be in Yerushalayim, past the burdens of the present, strengthened by who we are and what we have yet to achieve. Ken Yehi Ratzon. Now I ask Cantor Loomer to bring us a taste of Musaf, which will include the recitation of Tal that we say on the first day of Yom Tov and other selected treasures of the Musaf service. Cantor Loomer. הגיבור והנורא העליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר, ומושיע ומגן, איי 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 מגן אברהם, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רע להושיע. אלוהינו ואלוהי אבותינו, טל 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 תן לי רצון ארצך, שיתנו ורחה ורחה בדיצך, רוב דגן ותירוש בהפריצך, קומם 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 קוממיר קוממיר בחפצך, עיר בחפצך וטל. שנה טובה ומותרת, צווה שנה טובה ומותרת, פרי הארץ, פרי הארץ, פרי הארץ לגאון ולתפארת, ולתפארת. Here,
אתה בחרתנו מכל עמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות וקדשתנו מצוותיך, וקרבתנו מלכנו לברתך, ושמך גדול והקדוש עלינו קראת. תיתן לנו, אדוני אלוהינו, באהבה מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. את יום חג המצות הזה, זמן חירותנו מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. ומפני חטאינו גלינו מארצנו, ונתרחקנו מעל רמותינו, ואין
לפניך, ולסוף הביתנו בבית בחירותך, בבית הגדול והקדוש, שנקרא שמך עליו מפני היער, שנשתלחה שים שלום, טובה וברכה, חן וחסר ורחמים ורחמים, עלינו, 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 ועל כל ישראל עמך. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסר ורחמים ורחמים, עלינו, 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 ועל כל ישראל עמך. מורכנו אבינו כולנו כאחד, באור פניך, כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסר ורחמים ורחמים, עלינו, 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 ועל כל ישראל עמך. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל, בכל עיר ובכל שעה, בשלומך ברוך אתה אדוני, ברך את עמו ישראל בשלום. Shikoch, Counter Marshal Loomer. And now to conclude our service with Aleinu and Adon Olam, Rabbi Walker. Aleinu l'shabeach Adon hakol, ha'tekedu la'liotzer breshit, shelo asanu kiyei haratzot, velo samanu k'mishpachot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, v'gor aleinu kechol hamonam, v'anachnu korim u'mishachavim u'modim, Livnei melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Shuna d'shamayim v'aseh haaretz v'moshe yosh. Kakatu b'toratecha Adonai yimloch le'olam va'ed, v'nemar v'haya Adonai Melech al kol haaretz, vayom hahu, yeh Adonai echad, u'shemo echad. Continue. Closing song, Adon Olam. Sing with me at home. Adon Olam asher malach b'terem kol yetzir nivra, le'ed nasa b'chefto kol, azai melech shemo nikra, ve'acharei kichlot hakol, levado yimloch nora, ve'hu haya ve'hu hoveh, Vehu yeh b'tifara, Vehu echad ve'en sheni, leham shilo lehachbira,
Beli Reshit, Beli Tachlit, Velo Ha'oz V'Hamisra, Velo Ha'oz V'Hamisra, Vehu Eli V'Chai Goali, V'Tzor Chevli V'Tara, Vehu Nisi Umanosli, Menat Kosi B'Yom Ekra, Menat Kosi B'Yom Ekra, Beyado Afkid Ruchi Be'et Yishan Be'ayira Be'im Ruchi Geviati Adonai li velo ira Adonai li velo ira. As I wish all of you a Chag Sameach and the strength to dig deeply in order to find simcha in this time of challenge, I invite my colleagues to offer their word of greeting as well at this time. Chag Sameach, and I look forward to a time when we can be together again, and I hope you find a piece of joy and a sense of freedom throughout this holiday. Chag Sameach to everybody, and despite how different everything is going to be, certainly for the Pesach Seder, I wish you all to take up the challenge and have an engaging, a creative, and an adventurous Seder Pesach. Chag Kasher v'Sameach to everyone, and stay safe. Chag Sameach.